Ahee, mina i Zaswa ka Chauke aka YouTube channel Swa ka Chauke TV. Va mandla hi velela ka vanhu hinkwavo lava va nga nghena va subscriber aka YouTube channel Swa ka Chauke TV, channel ya matimba swinene. N'wina mi hi lavaku ta kombela mi nga rivali ku hi hlamula ka WhatsApp kumbe ka Facebook page ya Swa ka Chauke. Ka WhatsApp is 0763249926 for the promotion or any communication leyi mi twaku nga ku hi fanelini hi va na yona na n'wina. Benny Mayengani wa n'wi ta Mr Post aka album ya yena ya 2025. Mr Post wa n'wi ta Benny Mayengani aka album ya yena ya 2025. Why ni vulavula so? I mhaka ya ku ti-album ta Benny Mayengani ti va ti centeriwe hi beef and ti hype hi beef, and hi xitalo i beef leyi va ku yi beef munhu wo duma. Ni mi nyiketa example hi lembe ra 2020 man, lembe ra 2023 Benny Mayengani u beef Gagashi because Gagashi munhu wo duma. Beef leyi va yi hype album yi va hehla ngopfu hi mhaka beef leyi vanhu loko va nghena va streama. Na loko mo cheka sweswi ngoma leyi nga streamiwa ngopfu aka YouTube ya ka album leyi ya Benny Mayengani ya 2023 ya this year October i ngoma leyi yi nga na beef ya Gagashi, which is very much important as a marketing strategy aka Benny Mayengani na Mr Post. So Benny Mayengani this year dile ku promoting ka album ya dona Dr Stall. Why denda so? It's not like this one of Dr Stall. Dila ku hyper album. That's a marketing strategy ku album leya yi vanhu va ya twa ku Dr Stall u chingeliwile loko va ku yini. Benny Mayengani u te yini ka chingela Dr Stall hi ndlela yo fana yaleyo. Same as Mr Post. Mr Post u chichi date ya ku release album ta yena a release hi December, and then Benny Mayengani xi release hi December. Xi suka ka December Benny Mayengani xi ya xa release hi October or September kwala xikarhi ka lembe kwala loko lembe khari ya ku heleni. Mr Post so chicina yena la ta release hi October la ku humesa ku Benny Mayengani. Why? Mr Post was twa ku loko album ya yi huma R1, majority of people might not go and listen to his album. Vata alava khomeleli ka ya Benny Mayengani because Benny Mayengani i munhu loyi a nga na fan base ye le henhla. That's a fact ye le henhla ku tlula Mr Post. So Mr Post knows ku ri loko o humesa kun'we kumbe n'hweti yin'we na Benny Mayengani ku ta ku ri na leswa swa comparison ku hey ngoma leyi famba yi fana leyiwani yi bifa leyi hlamula leyi ma twisisi. So swi endla ku vanhu va compare ti-album. Loko va ka compare ti-album va le ku tlangeni online. So that's a marketing strategy xa Mr Post. So Mr Post u need Benny Mayengani ku va a hype album ya kumbe album ya yena yi ya henhla. Na Benny Mayengani u need Mr Post na munhu wo karhi loyi a nga n'wi bifaku wo duma wo tiveka hi ndlela yo fana leyo. Hambiswiritano a hi swilo leswi hi nga solaka because hi leswi music ku nga hi xiswona, especially ka vayisa lava. A swi fani na Xitsonga xa ma-2K leswi a swi tibela vo my love, mama, baby na ku rhandza mama, those kind of things. Mara lava vanhu va le ka ndzumba laha Benny Mayengani na Mr Post va hype ti-album ta vona yini hi ti-beef songs hi ndlela yo fana. Hambiswiritano mi nga rivali ku subscribe eka YouTube channel Swa ka Chauke TV hi ndlela yaleyo. Ahee.